Alhamdulillah. Aijja 30 tarík Disembor 2022, cúkkurbare añárar mamul mutabek zibá añára ei zuhuror fore añára boyan rakí, te aijja yó Allah subhanahu wa taala añárar beggúnore boyanor mazé córik óibolla, dinor hotá fúnibolla Allah toufik diyé. Allah subhanahu wa taalar beintaha cúkuriya. Allah taala añárare ze mubarok amolor mazé juribálla Allah toufik diyé. Yián Allah taalar muhabbotor amol, yián muminor izzotor amol, muminor kamiyabir amol, en ekkán amol Allah taala añárare ektiyar goríbolla toufik diyé de. Allar cúkuriya añára keéngorí ada gorí fariyum? Mor báiyain, yián beca beci unca amol, kintu amol yiánor mazé kamiyab óibolla buliyaré amir sábor etaator corot. Añára zodi amir sábor fura fura etaator mazé táki zodi gile, Allah subhanahu wa taala añárare zendilla agor dinor kamiyab goijjé, Allah añára endilla kamiyab goríbo. Zodi añára amir sábor etaator tái no fari zodi gile, zeddúr añára amir sábor etaator añára fissá táiyum, kamiyabi añárattú heddúr dure táibo. Toi onoráre añí baiththá gorí kissá hoói, Uhudor de asé lorair mazé Huzur sallallahu alaihi wasallame manúic hodúnore faárar mazé bogárai dil, ekkána gorí komzuri aiccé de etaator mazé. Tará kamiyab óilde de asé, héttun tarár kamiyabi cékost loi aró bodoli giyé goi. Allah subhanahu wa taala ane wali kiyamot foijjonto ummotore yián taalim diyé de, amir sábor etaator mazé Allah kamiyabi raikké de, amir sábor etaator mazé zodi ekkána zora borabor kutayi komzuri aiyé de óite gile, kamiyabi de asé dure zagói de, hé hotánor taalim diyé Allah subhanahu wa taala Uhudor mazé ekkána gorí de asé dure giyé goi de, borabor 70 zon sáhaba cóhid óiye. Endilla mor báiyain, tin jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame umra goríbolla buliyaré, Mokka Corifor mazé ar Hudaibiyar mokamor mazé ere thoijjé goi. Hozrot Usman Goni roziyallahu taala anhure hóbor olla buliyaré di feçáiye. Eçé mochúr ói giyé goi de íbare kafer ókkole kotol gorí félaiye. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ei elan gorí di félaiye de Hudaibiyar mokamor mazé, e kafer loi añára lorai sára añára yiántu wafes no óiyum. Elan gorí di félaiye. Hé thaimor mazé sáhaba keram ókkole mor báiyain honó ekkán añára de lorai goittó no aiyí, añárattú honó lorair saman nái, ar manúic ó hom, edún Mokka wala loi añára keéngorí lorai gorim, honó kiyó zubanottú héndilla uzor zahér no, beggúne etaator mazé tará sór zukai di félaiye. Huzur sallallahu alaihi wasallam gasór gurar mazé boi giyé goi, zon zone zaiyaré baiyat gorér. Etaat endilla de asé sóktir októr mazé, endilla sáze saman nái de októr mazé, sirif Allar uore towakkul goríyaré, tará héndilla etaator mazé, tará de asé zúki giyé de yián, Allattú héndilla fosón laiggé de mor báiyain. Allah taala tarálla buliyaré Kuran Corifor mazé ayat nazil gorí di félaiye. Ei, tará mumin ókkol ítarallá Allah razi buli hoiyé. Te e amir sábore etaat goijjé de híyanor de asé borkote. Óre Hozrot Usman roziyallahu taala anhu bon gorí dil de. Ítara zettór mazé etaator mazé sór zukai di félaiye, kafer ókkol dhorai giyé goi, goborai giyé goi. Hé hone hone Usman roziyallahu taala anhu foóñsai di félaiye. Te yián kiyór borkote tará hotá faiyé de, amir sábore etaator borkote hotá faiyé de. Etolla mor báiyain, añára zettór mazé Allah taala añárare beca beci boro mubarok amolor mazé, beci kimoti amolor mazé, azimuccan ebadot yián, yiánor mazé añára lagibálla Allah toufik diyé de, Allattú ador laiggé, doya laiggé. Te yiánor mazé añára kamiyabi hásil goitté añárattún fura fura etaat, zeddúr etaat gorá foré, añárattú amir sábor heddúr etaat gorá foribó, amir sábor hókumor dase añárattú bojabori gorá foribó, añára buzí fari no fari, amir sábe zane, añáre yián hókum goijjé, añárattú yián fura gorá foribó. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "Man ata'al amira faqad ata'ani." Ze amir sábor etaat goijjé, híte añáre etaat goijjé de. Ze amir sábor dil kúci goijjé, híte añár dil kúci goijjé de. Ze amir sábore razi goijjé, híte añáre razi goijjé de. Hádis ibár maána héndilla. Toi, "Wa man ata'ani faqad ata'a Allah." Ze añáre etaat goijjé, íba Allar etaat goijjé de. Héntolla mor báiyain, añára amir sábor etaat gorí diba, Allar etaat gorí di. Allar etaat gorí di. Te añára zodi kamiyabire sai, añára beggúne, añára de asé Arkanor de hotare sai, añárar mosolar hólore sai, iín beggún amir sábor etaat loi ar juraiya. Amir sábor etaat loi ar juraiya. Amir sábor kamiyabire Allah taala raikké de amir sábor etaator mazé. Añára kamiyabi sair, amir sábor etaatore de añárattú lazim gorí lowa foribó. sibi dóri luwa foribo, mari dáliyaré hóri dóriyaré engori za foribo añárattú. Incállah, summa incállah, héndilla tazmi añárar bútore aiyé dóti gele, añárar Arkanor mosola Allah subhanahu wa taala añárar átor mazé hól gorí di félaibo. Añárar betofikilla Arkanor mazé zinda gorí zaibó goi. Arkanor musolmanor hók ar musolmanor átor mazé aiyé goi. Incállah, mosjid madrasa ókkol Arkanor mazé dubara motto zate jari ói zaibó goi, dubara kaim ói zaibó goi. Incállah, añára beggúne mor báiyain, añára zendilla dilor sáñte ham yián malaimmi, añára endilla Amir sábor etaatore, añára honó hálotor mazé cúri no diyum. Añárattún zate mone hoilé etaat goríyum, mone no hoilé etaat goríyum. Asól mazé etaator maána de yián. Dile no saá de yiánor mazé Amir sábe ki gorón? Etaat gorón, etaator maána de yián. Añárattú mone hoó de yián etaat goillám, mone no hoó de yián etaat no goillám, ibá etaat no. Añárattú mone no hoó de, mone no saá de, cóitane zate añárare gumra goittó saá de, híyanor mazé Amir sábor etaat gorón, asól etaat yián. Te añára etolla